Шурӑ туя ятпа иртекен ыркӑмӑллӑх акцийӗ Чӑвашра та вӑй илет. Суккӑр ҫынсене халалланӑ ӗҫ-пуҫ йӗркелеҫҫӗ вулавӑшсем, шкулсем, ача пахчисем. Шупашкарти Лев Толстой ячӗпе хисепленекен библиотекӑра та куҫ курманнисене пулӑшу алли тӑсма хапӑллине ҫирӗплетрӗҫ. Куҫ курмасан та пурнӑҫ уттинчен юлас килмест ҫак шӑпӑрлансен. Ҫав вӑхӑтрах ыттисене чӑрмав кӳмесӗр халӑх ҫинче ирӗклӗн ҫӳреме вара сахал мар ӑслай пӗлмелле. Шурӑ туя тытнипех куҫ курман ҫын пурнӑҫӗ ҫӑмӑлланмасть-ҫке-ха. Унпа та тӗрӗс усӑ курма пӗлмелле иккен. Урамра та, тӑвӑр вырӑнта та сыхлануллӑрах пулма хӑш-пӗр вӑрттӑнлӑха ачаранах тӗшмӗртмелле. Захватываем большим. Ак ҫапла. Вӑтам тата пысӑк пӳрнепе туя вӗҫне тытмалла. Шӗвӗр пӳрнене ҫиелтен хуратпӑр та малалла утатпӑр. Алла кӑкӑр ҫине хуратпӑр. Ку вӑл диагональ техники пулать. Техника тӗрлӗрен пулать. Туяна шутарса пымаллин те, маятник ятлин те ҫав тери пӗлтерӗшлӗ вак-тӗвек пур. Туя вӗҫӗпе кӑна тавралӑха чухлакансен вӗсене пилӗк пӳрне пек лайӑх пӗлмелле. Вунӑ ҫул тултарман Карина Павлова пурнӑҫа ку таранччен ытларах сас-чӳ тӑрӑх тӗшмӗртнӗ пулсан, паян пухнӑ пӗлӳ ӑна самай пулӑшма тивӗҫ, тет хӗр пӗрчи. Тата сыввисем тӗнчене ытларах куҫпа мар, чӗрепе хакланӑ пулсан вӗсене чылай ҫӑмӑлрах килмелле. Ҫак ҫиелтех выртакан чӑнлӑха шурӑ туяпа тӗллемесӗр чиперех куракансем тепӗр чух курманни ҫеҫ шухӑшлаттарать. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Рифат Фаткуллин, Александр Петров.